На восхождение. Тулой лам. 28-гӀа июль ду. Цхьа буьйса хӀокху куга дӀа а яьлла. Полосе долуш ду хӀинца. Доцу хӀума дан а дац. Аллаху акбар! Оха хьалзаманчу шира некъ кхаьчча, тӀедевлла тхо, лахчохь коча а гучуевлла. Иштта дерриг а шовданаш ховшахкхаьчча, хьуьллахь лакхахь Тулой лам бу. КхозлагӀа буьйса дӀаелла. Тулой лам юккъера араюьллуш чухчарш ю кхуьш. Я АллахӀ, Дела, ма чӀогӀа меттехь ду вай. Иштта тӀелогӀу лахчуьра. Васаркхела, Пуга, Туга, кхаа дийнахь некъ бина, буьйса яьккхина, диъалгӀачу дийнахь, суьйранна, хӀинца диъалгӀа буьйса герга кхаьчча, хьан гучуяьлла чухчар ю кхара Тулой лам кӀелахь. Я АллахӀ, Дела. Тураш мел аьлла оцуьллу хьан диг. Иштта Баьхьа Мухьаммад ву. ЧӀогӀа кхераме меттиг. ЧӀогӀа кхераме меттиг. Долуш 4200 высота тӀехь ду вай. Делан дама опасный меттехь ду вай. Ког дӀахаьчча. Вай ду кхузахь. Аллаху акбар. Марнаш тӀо. Ял дийнахь некъ беш хаш хьалдойла вай кхузиги. ЧӀогӀа метта эццахь чӀогӀа дукха лу ду. ТӀе Мамат хьалавела цу тӀе. ХӀорш жима лекха ю хӀокхула. ХӀора юкъ йиниг ю. Дехьаниг ю. ХӀорш кхо бахь бу-кх. ТӀаккха хӀокху юкъера бахь тӀе вай Дала мукъалахь, Дала бер, байракх дӀатуьйху. Иччу ял дийнахь некъ беш хьа а даьхкина, иштта хӀокхуш хьалдойла вай. ХӀокху бахьа седойла вай. Аллаху акбар. Орган йистера хьан буьйла а белла. Кхуза хьакхечи, Делан къинхетамца. Алхьамдулиллах.